Kaliforniyada atış neticesinde dört insan elâk oldı, daa onu yaralandı. Vaqia Çiko şeerinde yüz berdi ve politsiyada bildirilgeni kibi, başta ücümci evi yanında ateş açtı. Bundan soñ qomşusınıñ yük maşinasını çaldı ve oña minip, mektepke yol aldı. Anda qarışıq sürette ateş açmağa başladı. Qanun qoruyıcılarnıñ degeni kibi, şahısnıñ yanında yarı avtomatik tüfegi ve eki pıştavı bar edi. Politsiya ile atışuv neticesinde elâk oldı. Ücüm etkenniñ qaideleri soraştırıla. Mektepte açılğan atış neticesinde bir bala yaralandı, hastahanege ketirildi. Daa çağına yetmegen bir bala ücümci şahısnıñ idare etken yük maşinasında yaralandı. Şimdi cinayetçiniñ yedi çeşit yerde ateş açqanı malümdir.